Онтон ортоку помосутур биһиэхэ уолаттарбыт Сергей Хименев уонна Ким Иванов Семен Татта Андросов Егор Амма бэлэмнэнэллэр оҕолорбут ити. Атаҕа Евгения Уус Алдан бэлэмнэнэр. Помостка биир эмиэ интэриэһинэй красивыйдаах киирсии Россия биир полуфиналист аата аттаныга 6-15 киллэхтэргалле Сергей Хаҥаластайа. Сергей Хименов атакалыын Иванов Юлия Алексей Салгыы ыҥырыллар Сун Владимир Мэхалас, Айсен Заровняев, Томпо, Нэрэ Сэмэн Заболоцкай уонна Игнатьев Гетман. Ыйааннаахтарга, кыргыттарга Акамер Сергей Хеменевту Кип Ивановтор. Онон мэлдьи Мэхалас дьэнэргитэ мекке гейзер буолааччылар бэлэрин.